Ja nüüd näete, võtame siis sellise liikumisülesande, kus meil on tegemist siis Karuküla ja Munaküla vahelise teega, õigemini seal on kaks teed. Ja kaks erinevat kodanikku siis seiklevad kahe asula vahel, Munaküla ja Karuküla vahel. Mööda on ühte teed, mööda asfaltteed on sinna siis 75 kilomeetrit ja mööda siis kõrvalteid on 81 kilomeetrit. Mootorrattur loomulikult eelistab siis asfaltteed ja rollerijuhil on tegelikult suhteliselt ükskõik, kuna tema kiirus on niikuinii väiksem, siis ta võib sõita ka mööda viletsamat teed. Nii et näete, märgime ära siis jällegi, et meil on tegemist kahe erineva liiklejaga, siis üks on mootor, rattur ja teine on rollerijuht. Tee, aeg ja kiirus jälle. Kui varasemates ülesannetes oli meil kogu aeg tee pikkus üks ja sama, siis vaadake selles ülesandes, näete, on tee pikkused erinevad. Nii et me peame siis panema loomulikult need andmed nüüd tabelisse kirja. Mootorrattur läbib siis 75 kilomeetrit ja nüüd märgime ka tabeli päisesse ühikud juurde. Tavaliselt seda olekski nagu viisakas teha, sellepärast, et ega me arvandmete juurde ei hakka ühikud märkima, meie tabel läbi aga kirjuks sel juhul. Ja rollerijuht, tema sõitis mööda kruusateed, tema liigub siis pikemat teed mööda ja läbib 81 kilomeetrit tunnis. Või vabandust, 81 kilomeetrit läbib kokku. Ja. Mootorrattur läbib tunnis 5 kilomeetrit rohkem kui rollerijuht. Ja kuna küsitakse rollerijuhi kiirus, siis loomulikult on mõistlik rollerijuhi kiirus tähistada V-ga ja mootorratturi kiirus on siis, näete, V+5. Nüüd me saame loomulikult, näete, jällegi siis kirja panna sõiduks kuluva aja. Sõiduks kuluva aega võrde tee pikkuse ja kiiruse jagatisega. Ja vaatame, otsime nüüd ülesande tekstist üles veel selle, mis seob neid aegasid. Näete, mootorrattur jõudis Munakülla 18 minutit enne rollerijuht. Järelikult sõiduaegade vahe on 18 minutit. Kumb nendest kahest kodanikust sõidab kauem? Ilmselt rollerijuht, kuna tema kiirus on ju väikse. Ja nüüd selle 18 minutiga loomulikult... Ma juhin tähelepanu sellele, et vaadake, me oleme ju tee pikkuse kirja pannud kilomeetrites. Kiirus on kilomeeter tunnis. Siis me minutid peame teisendama tundideks. Vastasel juhul, kui me seda ei tee, loomulikult meie lahendusest asja ei saa. Me saame mingisugused absurdsed tulemused ja nendega meil ei ole mitte midagi siis peale hakata. Nii et näete, teeme siis nii, et rollerijuhi sõiduajast lahutame... Mootorratturi sõiduaja ja see vahe on siis 18 minutit, ehk siis 0,3 tundi, nii nagu me just äsja arvutasime. Nii et näete 0,3 ja ei tea mitmendat korda juba täna. Me jõudsime jällegi siis murdvõrrandini, nii et näete, liikumisülesannete puhul ongi täiesti tavaline see, et tuleb lahendada murdvõrrand. Me peame siin jällegi eeldama, et V ei võrdu nulliga ja V ei võrdu -5, aga ega nii ei olla ka tegelikult ei saa. Nii et näete, selle murdvõrrandi lahendamine...
Esimese murru laiendajaks on V+5. Teisel murrul V. Ja paremale poole saame 0,3 korda V, V plus 5. Edasine on väga nüüd rutiinne sulgud avamine, sarnaste liikmete koondamine ja tekkinud ruutvõrrandi lahendamine. Avame sulud ka nüüd paremal pool, siin peab hästi olega vaatama, siin valesti ei tee. Nii et 0,3 V ruutu ja 0,3 korda 5 on siis 1,5, nii et 1,5 V-d. Nüüd me toome paremalt poolt liikmed osakule poole, võrduse paremale poole jätame nulli, siis saame ruutvõrrandi kohe. Aga seda ruutvõrrandit ilmselt me ei saa hakata kohe lahendama, sest meil on ruutliikme ees negatiivne arv. Nii et näete, nüüd koondame ka V-d ning arvudest jääb meile alles 405. Jagame selle võrduse mõlemad pooled arvuga 0,3, aga loomulikult siis miinusega, nii et miinus 0,3 jagame. Ja siis saame sellise ruutvõrrandi, mida me juba oskame päris korralikult lahendada. Tuleb jagada 0,3-ga. See on sama, mis 45 jagatud 3-ga, ehk 15. Nii et miinus 15 V-d. Ja 405 tuleb nüüd jagada 0,3-ga. Vahel tuleb loomulikult nüüd miinusmärk. Ja pärast väikest mõtisklust, et kui palju see arv siis on, saame me teada. Arvuks tuleb meil siis näete 1350, nii et me peame lahendama võrrandi V ruut miinus 15 V miinus 1350 võrdub nulliga ja sellel võrrandil on kohe päris kindlasti kaks lahendit. Ja need lahendid on veel pealekauba siis ka erimärgilised, nii et negatiivne lahend jällegi meil arvesse ei lähe. Taandatud ruutvõrrandi lahendamine. V ees olevast arvust pool, vastupidise märgiga 7,5. Ja nüüd on jällegi siis see nobedate näppude voor, kus võtame taskuarvuti appi. 7,5 ruudu loomulikult me võime veel peas kirjutada, aga edasi läheb asi natuke karmimaks. Liidame 1350 juurde. Ja tuleb nüüd 7,5 plus miinus. Nüüd arvutame välja, liidame ne kaks arvu kokku ja võtame ruut juure. Nii et ehkki see arvutus kaasa. Ja kui te nüüd tegite kõik õigesti, siis saite 37,5. Liites need arvud kokku 7,5 ning 37,5 saame me siis üheks V-väärtuseks arvu 45. Ja teine V-väärtus tuleb meil siis 7,5 miinus 37,5 ehk miinus 30. Aga nagu me enne juba ütlesime, et negatiivne kiirus meie ülesandes arvesse ei tule, siis järelikult me jätame selle kõrvale, et arvesse see meile läheb. Ei sobi ülesande tingimustega, nii kirjutamegi. Kuna nüüd küsiti meie käest rolleri liikumise kiirust, siis me selle saime kätte.
Saime kätte, et see on 45 kilomeetrit tunnis. Mootorratturi liikumise kiirust meie käest keegi ei küsi. Teeme kontrolli. Ja hakkame nüüd vaatama. 81 kilomeetrit ja kui ta läbib selle ühtlase kiirusega 45 kilomeetrit tunnis, siis 81 jagatud 45 annab meile siis liikumiseks kulunud aja. Nii et jagame selle taskuarvuti peal ära ja tuleb siis 1,8 tundi. Nüüd arvutame ka mootorratturi sõiduaja. Kuna temal kulub 0,3 tundi vähem, siis me peaksime saama nüüd arvutuste kohaselt, et mootorrattur läbib selle tee siis 1,5 tunniga. 75 jagame siis 50, näete, mootorrattur sõidab tegelikult suhteliselt aeglaselt, ilmselt on tal selline vilets mootorratas, nii et rollerimees võib temast isegi kiiremini mingil hetkel sõita, näiteks mäest alla. Ja näete, tuli 1,5 tundi, ehk see ongi see 18 minutit. Nii et meie ülesande lahenduse käigus saadud arvud, tulemused on kõik kooskõlas siis ülesande tekstiga. Ja kirjutame siis vastuse. Nii et kuna küsitakse näete rollerijuhi kiirust, järelikult me võime siis kirjutada, et rollerijuht liikus kiirusega 45 kilomeetrit tunnis, nii et ma jätan selle teksti sinna osalt kirjutamata, aga panen selle arvulise tulemuse kirja.